Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Magnano mbola tsara atsika jiaby amty folakandra ity. Bonjour tout le monde et bonjour dans le monde entier. Juste kuranga ilfo tam final Mali, Sénégal, Maroc. Baraka oza tenga baraka wan football africaine ni rahanisi tam final CAN 2026 ta Maroc Mali. Taluan final io fanisy disa nipetraka tam reto pilalon Sénégal sy reto tompona andraikitry zegny ni karakara ny CAN 2026 tagny Maroc. Ny mampalahelo efa natao tsinitsino amin'ny raha nataondreto Marokana ny raha nahazo reto Sénégalais. Mampalahelo za ny toetraigny misy amitsika aty an'Afriky, anka ny faragna tam disa tsisy enoloany ndraiky vodiny hoe le faux sportif nanjary ambany aty an'Afriky, nefa natsika africaine maro no mitady ravinahitra any aty Europa sy ny manodidiny. Samy zatsika ny moaly, samy nangala ny tandrifinizy ho an'ny mpankafy baolina kitra, fa ny mampitokiky sady mampalahelo le toetsaigny. Io matetiky volagninay eto hoe le toetsaigny tsy manjary tsika aty amin'ny continent africain mihitsy ve no magnabato atsika sa atsika voabato. Atsika comme za équipe marocain regny na équipe sénégalais regny, maro amindro les deux équipes misoma aty ivelany. Fa ny mampalahelo moa rango raha io ataoko tsisy dikany, satria amin'ny fizahako izy raha nandalo Mali tsisy raha tokony apa-penalty laboly Mali araiky zegny. Faharoe aboko tsy hitako ino défaut hoe tsy nakasitrahin'ny arbitre marigny izy tompony décision agnabon'ny terrain, fa koa boliny voneny azovy ty Sénégaly voalohany igny tsisy faute fa izy volagnitsika zegny atsika africain robaka amin'ny pesosy, tegna robaka amin'ny pesosy atsika africain, izy mahazo atsika Madagasikara. Baraka ho atsika africain CAN 2026 final raha nandalo ta Maroc Mali. Nagnaboaka décision moa ny FIFA fa hoe mahazo sanction ny Sénégalais. Apetrako fagnontania hoe arino momba nazo ny Marocain jusqu'à ata resaka serviette ny gardien de but tsy napoiziko am'le pilalao fatadaza amin'ny PSG. Hakimi nagnano action
resaka servetiny gardien de but, zegny olo sportif, zegny olo nous sommes amy grand club kara PSG mampalahelo le toetsaigny fa izy zegny niresy tsy akoregny ny mandresy obigna fa de nilanja deuxième étoile nazy ry zareo Sénégalais. Félicitations ho an'ny namagna Sénégalais sy ny club ny Sénégal. Igny ny fahitako igny finale CAN 2026 nomaly. Bon, ikoragna amy raha mazatra atsika aloko masetsika baka Mbaribe. Eto dia remercie ny navitagna ny fiangonana tagny afaritra varavaratra n'Ambaribe tagny nomaly zay nandehanany monseigneur nitokagna izy sy ny manakaja samihafa teo Ambaribe. Donc zegny nitombo araiky ny tragnondragnahary amitsika Ambaribe. Fa jeritsika koa mba tokony amboaritsika amy tsy fisiany jeritsika magnano jeriny lampoly. Nino aveko mivona hoe jeriny lampoly? Gaga mampalahelo le toetsaigny raha nisy nomoaly. Mbaribe koragna eto. Raha nisy nomoaly ta Mbaribe fa tsy hoe ino mahazo anareo vahoaka any Ambaribe. Ny mpitondra fa tsy volagnina fa anareo vahoaka any Ambaribe mo nahazo nino. Alahelo tany, tefa tany, ozony tany, sa ino loatra? Samby magnapetraka fagnontaniana tandrify atsika vahoaka any Ambaribe. Zao raha nisy nomoaly. Aloha tantareko aminao. Nomoaly miala tsigny za, miala fondro, miala satroko aminao zokila ray aman-dreny pharmacie Nordine, raha manongona agnarana tsy firegnana. Tsy hoe ratsy nataonao, tsara ny fandraisana andraikitra. Ary nisy ny fazahoanao autorisation hoe nampibiagna le canal magnodidina aminao ary andavako tokony nagnadio le canal. Azafady. Fa zao ny mampalahelo. Zahavanareo distance ny andavako tokony ndraiky ambody vanio batelage. Lalagna mandeha aminay agny zegny, Maridoka. Ny mampalahelo koa tsaroanareo za teto ny koragna ny volagna lery zala telo la faefatra chauffeur lakoky nagnano raha tsy mazavazava tambody vanio ta batelage tagnatin'ny sac mavesatra dia mavesatra, sakodo mavesatra, jusqu'à niany tsy he ino marigna raha nandesindreo, tsy he ro nandeha fa ino raha nisy amy place io koe. Nagnano fagnadiovagna magnodidina izy agnatin'ny daly sy ny canal andavako tokony amy pharmacie Nordine tary. Ray aman-drenitsika Nordine, merci aminao monsieur Nordine. Fa ny mampalahelo tsy haiko azovy olony rainao na hoe ny karamenao na olo azovy le olo ny ramasy nagnadio le canal nagnondragna le maloto tagnatiny kibota, parce que nampiasa kibota nareo tary nomoaly nagnadio tary. Indrisy anefa manetra nareo amy commune za hoe tsaka renareo, tadiavanareo
le chauffeur ny kibota nampiasainy zoky lare mandriny nordiny pharmacie moaly nitondra maloto baka agnatin'ny daly tandavako tokony tam pharmacie tary agny ambody vano batilazy agny ro magnary le maloto. Mampalahelo zegny le volaniko hoe magnatoetsaigny ny lambodi tsy tia raha manjary. Anao magnadio baka aminao ambadika anky andesinao loto vorerinao igny ande arianao agny amboatragn'olo tsy lakoron'ny dadinao hely, tsy lakoron'ny dadilahinao, ny babanao, ny zamanao, ny reninao, fa tsisy asa loha ndre hely ry zalata amile kibota nandeha nagnary raha maloto ambadiky tragno finanagna saoaba ambody vanio batilazy naviany malo ny moaly kabary io ary tsaiky vaky tombokondry zegny ve toetsaigny fa andesinareo miaigny, zegny toetsaigny nitezagnanareo. Ialako tsigny olo be managna voninahitrinazy, managna ajany zoky lare mandreny pharmacien ordine ela naizako izay fa za tsy volagna hoe ratsy raha nataony nagnadio izy fa za matoky fa izy tsy nagniraka anareo hoe mandiana ary agny batilazy ambony tragnony saoaba. Fa magnino anareo nandeha nagnary raha io ambony tragno finanagna saoaba batilazy? Question apetrako zegny amile olo ko maregny niany anao le chauffeur nitondra kibota io ndraiky le mpiaradia taminao nandeha nagnary raha io tagny, azafady ndô raha masera narianareo zegny nambarako vahoaka amy batilazy nomoaly. Aza misy raha kitinareo volanko fa za ikaiky tompony andraikitry ny lamery, za fa nikaiky tompony andraikitry ny lamery ijotso agny ro mare na folakandra koa tsy tatranay parce que tatela mambaona fiaignana eto moa za miondriky ho an'ny namagna mpiara-miasa na tiavagna ndosany havagna ao amy service pompier la commune agny Andranobe. Makahiry anao za ho avako engany ka tsy ny ratsy eky no isa magnaraka fa niatsaragna ary miaraka miondrika amin'ny alahelo aminao zay eto. Ke eto zany nagnambara tompony andraikitry ny commune la mairie ny volagnako zo matsagna teo hoe ataovanareo descente raha zegny, zahava raha zegny ary agnontania hoe azovy olo nitondra kibota io, azovy niaraka taminazy raha masendro malotonariandro ambony tragnon'olo. Niezaka no azony saromborombo tsaiky avy ny tombokondro ny moaly baka nalaky ny lefa ro nitondra kibota io aitro koa fa nariandro na sady sarombo tsaiky avy tombokondry nalaky ny lefa ro tamy kibota io. Tsy asary le kibota fa le aitry nariandro ambony tragnon'olo antany finanagna saoaba io publie koa baka io jusqu'à olo nihina saoaba teo ny moaly jiaby ny lefa aboaka koa nareo io fa na ny antany finanagna saoaba io karaha taonao mandeha milahatra mihina mamampapsy. Ndre za ty koa fa ambaribio za koa ndeha amin'ny Maridoka za mitsangagna io mihina saoaba io za bako manohy lalagna anaka mandeha. Fa magnino atsika mamorery havagna, magnino atsika magnatoetsaigny karaha zegny? Diovinao ny baka tanky arianao ambony lakoron'olo agnaty lakoron'olo ambony tragnon'olo toetsaigny nino? Anao boko vola fanao olombelo
Anao boko mivola fa anao nagnadio. Aza magnatoetsaigny lomory ka. Zegny le tsy le toetsaigny eky zegny fa le toe-mbody. Toe-mbody nareo zegny ho anareo nitondra an'igny kibotany moaly. Vahoaka ny ambody vanio batilazy mahay soranareo ary mahay nareo. Miangavy anao za tompona andraikitra amy la mairie ataova 200 raha zegny ary tsakara ro olony kibota io mipody ro amy ramasy magnadio tany lotovondro ataovandro agnaty lakorondro agny. Ary eto koa za mitodika amin'ny zokila ray aman-dreny tsara ny volagna anao na ndraiky za zokila Nordine pharmacie. Iraha kaia mipody ambody vanio ro olony kibotany moaly raha masendro raha nataon'olo agnaty lakoron'olo. Raha nataondro agnaty lakoron'olo. Miangavy ko anao marigny izy ty zokila fa tsika aza magnatoetsaigny karaha haiko tsy anao tompony problème io. Eko anao tsy andegniraka keo ndao ary andakoron'ny fulany agny. Fa le nitondra kibota ndraiky le mpiara-dia tam'le chauffeur-ny kibota mila hene. Ary raha masendro raha maloto agnaty lakoron'olo. Tany finanan'olo andegnanaovanareo voririnareo. Ndre za koa baka la commune maresaka sazy ataoko le olo. Tsy vita reo mpagnifaiko lamandy fa maresaka ny sazy ataoko le olo. Mazava ho azy ane dikan'izegny tsy nian'ny moaly ro magnatoetry ratsindro io. Tsy nian'ny moaly. Donc zegny ro miramasy aitry magnadio canal quelque part zegny magnary quelque part malotondro bakagny. Ke eto za mitodika aminareo ny commune urbaine Ambariopé. Miezaka magnadio tsika, miezaka makatsara tsika ny ratsy tsy lala. Fa za ndraiky tsy agnambela raha zegny. Tsy ho ambelako raha zegny. Onjoloko apetraky eto sanandra raha zegny. Fa niboaka eky ny mpagnano ratsy. Zo mambaranareo ny mandeha-ndolo fo ny mpamoriky. Izo mambaranareo ny misoma masonao mbotorigna mamadiky karata fo ny mpamoriky. Zegny toetsaigny ataonareo zegny ny atao hoe mpamoriky. Mpamoriky. Loto anderianao agnaty lakoron'olo. Tsy sasaloanao, tsy vita ny lakoron'olo fa antany hinanan'olo saoaba. Akory atsika jiaby igny leta. Non. Donc mazava ho azy zegny mitodika aminareo lavoaria amy commune urbaine Ambariopé za fa mazava ho azy efa reto olo reto zegny agnisany magnary ary mandoto tanàna koa. Ke eto za mitodiky fa nikoragna tamy tompony andraikitry ny la mairie za to hoe il faut hitatsika olo io. Ary il faut hitatsika io kibotany asany moaly io. Ary eto za fa misaotra mialoha ny tompony andraikitry azafady ny la commune zegny koragna taminaka to zegny ela napatara ely za io mbola nikoragna zay parce que en plus koa marô losy namangy avatsika miara-miasa amitsika ao amy service pompier moa ndosany avagna ke makahiry no any sisa to azotsika to ary andesitsika ambavaka. Zegny neny ambody vanio. Fa eto koa grave koa mbola Ambariopé tsika. Vahoaka ny Ambariopé. Question ni apetrako sanandro aminareo. Zehe rango zehe tsy nibiagna masone ndraiky nibiagna masone ndraiky zay ndesigny dodo zaza wa ndraiky zehe nande ndraiky zehe koa niasa nitondra teo zehe tsy nagnadokitry nangery amy kapila.
zay koa nagnano aratsy enjery aratsy ampagnahy toetry ratsy Ambaribe tsy tatranao fa hela nandafosanay zo koa zay nagnano jery ratsy karaha ataonareo ny fotoagna zio ny raha misy raha mampalahelo fo raha misy eto aboaka koa vidéo baka eo koa izy zandrila za tsy anareo koa tia koragna aminaka raha misy amin'ny fokotaninareo raha misy amin'ny faritrinareo koragnesa alifasa sary alifasa vidéo même tsy asianareo feonareo vidéo alifasa aminaka na document alifasa aminaka bonjour la réunion te anareo rue glorieuse ny Diego jiaby fa mampalahelo le toetsaigny zalahy anareo boko andivola fitondragna tsy manjary président tsy magnano asany député zegny hoe marigny za tsy contre misy raha tsy manjary ataondro mpitondra atsika ro mais quand même ro misy raha tsy manjary ataondro atsika kazamandrora mantsilagny avako aby ino raha misy ho an'izay may Ambaribe mety any volaniko ty taloha ampotaka io tanimbary zo taloha tanimbary tegna tanimbary kenao koa boka amin'ny stadio lalagna manapaka fivolagnanay taloha de zay ty mandalo anao baka amin'ny stadio anao mandalo ampotaka koa mbola lala tany izy tamizay ary juste helo le vrai lala tany anao boka tanànana Jojo amin'ny lakorony Baso malakilaky anao avy an-tragnondrano anao koa mandalo bako par rapport anao mididy agnaraka lalabe fa ino raha misy nagnamboatra nandany vola tsy tokotro foroagna piky atsika tokony miremercie piky magnampy atsika magnamia vola atsika magnamboatra tanàna atsika amin'ny fotoagna zao mbarako anareo afa nagnamia vola ety piky 4 milliards ho an'ny commune urbaine Ambaribe andeha amboaragna ny raha tsy manjary jiaby an-tanàna fa ino raha misy io lalagna ampotaka ho io lalagna manapaka fivolagnanay taloha namboarin'ny piky nataondreo pavé manomboka amin'ny stadio pavé io jusque no avy amin'ny lakorony Baso tanànana Jojo agny anjaridaigny agny ny mampalahelo ty nagnamboatra pavé igny piky nasiandreo canal les deux côtés ny lalagna pavé io ndraiky tsy lalagna automobile fa io koa bisikilety ndraiky moto fo mety mandalo fa ny mpandeha vity ny maro ino raha misy atsika mikoragna zio aboakako anareo baka io vidéo eto isorako ry paparazi ndraiky ry mamarazina akaby reto za magnambara ro bon atsika mare mandeha mangala vidéo mitany karaha zegny ro mandeha mangala vidéo tany karaha zegny ino raha misy tampotaka atao amle lalagna pavé baka amin'ny stade jusqu'à tanànana Jojo amin'ny lakorony Baso le canal ny rano amin'ny sisiny igny marigny izy igny canal tany fa piky fa nagnano magnino koa tsika nagnaraka ny tsara nataony piky ho atsika mipetraka amin'io lalagna ampotaka volaniko io fa ino raha nataony vahoaka sasasasany zegny ny magnano izy ary hita amin'ny vidéo io vodiny lakory misy raha volaniko ty ary za fa nandefa vidéo io amin'ny top nandraikitry ny la mairie mba iza le plus vite possible ary agnano sazy mahery ho an'ny vahoaka ny ampotaka zegny magnano izy zoky be tsitsitsy aminareo nakafa nambarako anareo vahoaka koa fa tsy mahay tsara za ndrodogno anareo vahoaka mera mety 32 ans aminareo
député mety 32 dents aminareo fa za zoko be tsisy 32 dents amin'olo magnaratsy tanàna anaka fotony zay niegny teo zay tsy niegny amy ratsy zay tsy nandesina amy jery montraka zay niegny tsara zay be tamin'ny éducation nahafinaritra fa tsy niananao navy aminay eo andeha ndroboka andoto tanànanay non tsy accepté ny zoko be anao ndray zanakanjovy ino raha nataondro oleko ro nagnado le kanaly kofa azony rano tototron-drano non rano iny fa avy amin'ny nivony paveny lalagna io maty koa maty fa ro tsy mamboatra kanaly parce que tsy volan'ny babandro tsy volan'ny renindro fa ro ndraiky mila raha tsara anao koa te angala raha miondriky tsisy olo nangala raha ambany ke nitraka miondriky anao koa angala raha ino raha nataondro ely tsy aviany nivony kanaly igny amin'ny tany tototro aviany amin'ny nivony pavé igny igodra na tany amy sisiny pavé igny alendro amy gony karaha nataondreo tamy vato tary tamy Titanic tary andesindreo gony igny ataondreo amy sisiny lakorondreo baka ino baka rano tondraka tsy hitrika agnaty lakorondreo non non toetsaigny nino zegny ary raha io isa taogna ataondreo karaha aboaka koa video baka io toetsaigny nino zegny lambodi sa amboadi aloha ataoko hoe amboadi lambodi zegny nareo mba mety misy valera hoany fa anareo magnano toetsaigny ny fandroakady io fa tsy angovinareo magnano izy fa tsy volam-posinareo miboaka mikobaby ratsy ianareo zala aboko leran'ny président avy amitsika président zay ty o dobony godra zay président akory ma ataonareo tsy dobony godra anareo topiny magnadobo godra anareo ni eto tsisy fagnamezagna tsiny zany volagna aminareo ro piasan'ny lavoarie ro olombelogno managna razagna karaha ataonareo managna razagna ro io tsy robot robot intelligence ny raha jojo fa nandesina niaraka aminazy a Dubai agny bonjour Rano non mais atsika nanjary karaha jeriny tsaiky sa nareo fa nanjary foire olo foire baka haiko inavotable non mais anareo koa fa tsy mahay mipetraka amy tanànanay miala zay koa tsy ny force anareo na avy eo hoe ary zay tsy nikaiky anareo nareo baka agny hoe avia fa nareo koa fa tsy hipetraka tsy mahay hipetraka ikobaby tanànanay miala modia tany misy anareo agny za tsy anogny karazan'olo amy raha io fa za koa nanogny karazan'olo amy raha io ho avy koa hoe azoko be magnavakavoka tsika zao genren'olo mipetraka amin'igny ampotika igny amy fotoagna zio io ankamaroany azafady zany ho avy volaniko za tsy hagnano 32 dents karaha maire za tsy hagnano 32 dents karaha député na karaha Angelo préfet anao ndray zovy ndray zanakanjovy ty tezoko ambaribe tapakandra za mavita mitety ambaribe koa tatrako ahoaniko ziska mitaolagna anao
Azala. Tsisy mba olo misy jery, foare, nanjary fandroakady. Lambody mbo mety nitifiry ny vonegna nataony nadoso volovolo ny lalafo ary amy bazary ny lambody ary amy lambo ary. Fa nareo zala non, trop. Io le nangatako aminareo OMC hoe avoria président Fokotany ary anareo président Fokotany koa za mitodika aminareo. Anareo koa fa tsy me filaminana, fandaminana. Hitondra vahoaka amy tany misy anareo mialako anareo. Ambila olo mavita. Amy raha io hitondra fa hempaka zay, tofoko zay. Raha tsy manjary misy. Aboko koa fagnano andraikitry ka za atao andraikitry ny 24 heures na 12 heures. Ataova durable le andraikitry resinareo. Apitra volanko dina, apitra amondy. Akory matoany rano tsidrika agnaty lakoronareo, kanaly andeha ataonareo poubelle. Tampiny baka kanaly io tsisy lalo, rano midrika agnaty lakoronareo, anareo bokoa lany fagnay. Misy olo misy jery amy loha, fa olo tsy magnano jery amy fitombenagna avako aby. Ary io tsino ambario beza raiky. Za fa navy naregny fitaregnan'olo farifary Tamatavy agny aminazy io. Magnino atsika malagasy magnatoetsaigny karaha io? Magnino? Fa atsika ndraiky lera iboaka atragno atsika mahay pitsikipitsiky ranomaitry, misanjy, magnino? Fandrobaka tanàna ndraiky anareo numéro 1. Arô tsy ambelako salama zao. Antegna mbo magniry hoe andeha an-tanàna an-tanaha be ntegna nilivegna antavogny ntegna. Anao avy ary incroyable. Incroyable io tsy no ambario beza raiky. Tany Madagasikara jiaby nagnano toetry ny lambody. Ny vahoaka. Ny mpitondra mo fa foare. Mbo idiratsika mpitondra baka io. Toetsaigny zay zala. Aia zala? Anao mandroaka fako baka agny. Andavako toko. Batilazy ary antany finanagna saoaba ary andegna ary anao maloto. Lavitra andavako toko ndraiky batilazy. Nagnino andeha rianareo maloto baka agny agnaty lakoron'olo? Aboko antany hinanan'olo. Zegny ne magnaboaka fa nareo vriry le nagnano izy moaly io. Ke za mitodiky mialatsigny apodiko ndraiky volagna aminao Zokla, Ray Aman-dreny, Nordiny, olobe andavako toko anao. Tiako aboakanao ambaranao ampabe maso ho reny vahoakany ambario be izalahy ndraiky ekipinazy nitondra ino kibotany moaly nandroaka daly magnodidigny taminao teo nagnary maloto io amy tany finanagna saoaba Batilazy. Ary angatako koa nareo amy commune urbaine ambario be zahavanareo lalagna potaka. Resina ndraiky apitrany adidy atao vadina. Avoria président Fokotany jiaby fa mandreraka raha ty. Mandrerake. Anareo miala baka tany misy razagna anareo agny mandeha tany misy razagna an'olo amboy anareo. Non azafady. Azafady kone. Ny vahiny garamaso io forogny fa magnano n'importe quoi. Anareo gasy karaha atsika jiaby samy gasy koa mifamorery. Non. Za volaniko za tsy mitsitsy anao ndre zanaka androvo ndre anao zanaka président république. Koa fa tsy marigna aminaka anao riatoko. Ary hoaniko koa.
ke eto fanavy tamin'ny tompon'andraikitra amin'ny lamery eo ny vidéo sy ny sary amin'ny tany volaniko aby zegny raison'andraikitra ampitany sazy ataovana ro recherche fa olony ambody vanotary jiaby mesaoro androngy ata amin'ny kibota io heureusement ro nalaky ny lefa tsy navy sary fa lotina petraka andro agnaty lakoron'olo ambonitra amin'olo na sary aboko koa bako jusqu'à ny tany finanana saoaba ny lefa olo jiaby table saoaba finanana saoaba iny koa ny nanjarina do aboko jiaby sary bako karaha zegny koa mipotaka pavé namboariny piky nandanigna vola otriny zala andeha to toetsagniny lambodi karaha zegny aleo vidéo sy ny sary ikoragna anjaratsika voaoaka amin'ny tsara izy koa izy andreo akory atsika naro Suisse zegny mampalahelo le toetsaigny andeha agnavaritra atsika Diego maro aminareo nagnotanja aza lazoky be karakory fahitanao débat volagna nataony maire-ny Diego za tsisy raha volaniko hoe olobe izy apetrako izy amin'ny place ma olobe izy za tsisy commentaire ataoko izy za tsy mivola hoe nanjarany nataony na tsy nanjarany nataony fa izy olobe magistrat de la ville izy donc ambla izy mahita ny nataony fa tsara bravo félicitations fa raha magagaza fo questionnareo mariny petraka hoe hay meraka raha nivorany koa tsy le 15 le 16 janvier ibeagna bazary kely niany volagninareo 19 apitra amin'ny mera fanontania fotony za koa nidika mikoragna io za tsara mitsitsy mivolagna ke aleoko za manginy le fanontaniagna anareo izy nivolagna taminareo fa cadeau tsaiky ataony aminareo décembre igny na hemotry no nifangatanareo mpivatro or raha io niany fa le 19 janvier tseniky mbiagna za tsy me ino problème oe fa zo kosa raha volaniko aminareo tompony andraikitry ny fitondragna province ny Diego indrindra nareo Diego tapitanana za koa tsy disova za fa za ndraiky migarantie egninaka managna vavolombelogno za ary atsika jiaby naregny tam président namory anareo jiaby tam l'hôtel de ville ta Diego zegny nisy zalahy zay tsy haiko baka farifary Ambatondrazaka bon farifary baka igny fatry Ambatondrazaka tsy haiko Matsiatra ambany tsy haiko Matsiatra ambony tsy haiko Ambatondrazaka igny faritry ny Tamatavy Matsiatra baka Fianaratsoa igny aloatra mangoro nivolagna zalahy io to hoe za managna groupe za managna zegny hoe afaka mifagnamboatra aminareo ampimeko ary iaratsika iasa io groupe io matériau électricité io agnampiagna anareo apetrako amin'ny député vice-président de l'assemblée amin'ny Diego faritry ny Antsirana na fanontaniagna izy koa mafa tsy mety le raha na ino ma tsy antognonareo le zalahy managna matériau ino problème fangala herigny andro aroe telo efatra mijaly motro vahoaka ny Diego nefa ny nagnadosoatsika raha Jojo sy ny forongony teo io resaka motro ndraiky rano zo Diego nipodina iziky monsieur le vice-président de l'assemblée Diego pour la réglage zandriko ambaraza exactement ino koa naviny fipodianany motro maty amine Diego ino exactement izalahy israélien fa nidégagé
ino ma tsy agnatsonareo lekilekilekileky montraka rito sa misy pesosy aranareo mihinagno dia aleo ny vahoaka ina fatiny nitaregny ny jeune ny moaly tsy nita finaly tamy quartier sasatsasany tadiogo mba tiako andesinareo fagnazavana le raha azafady ino exactement zay kazakadalenareo zala zay veli-tegna neny électricité fahignana ne rano sanareo fahempaka fataofiko mahita zay zanabahoaka de hoe aloha ileminegna amy rano ndraiky motro ro baka repaka poretiny madinika anjakany maventy zay ny tianareo aminay non non président nagnamboho anareo nansawawawawa manjary péter les plombs nareo jiaby foary anareo nantenegny hitondra nagnantsogola batita nivadika ny vahoaka totalement non asa to karaha zay zala anareo koa fa tsy mahavita tsy solution miala midémissione avanareo na baka varabaratra agny na baka timotimo agny na baka antinitignana agny na baka midémissione avanareo jiaby miala point barre mba fa ene edy zay tsisy olobe mampalahelo le toetragny noho tsy fisiny entretien mahavy zo za teto fanovolana io problème tsika Madagasikara tia be tsy mijery vahoaka zay ne problème nareo maso fitondragny zay ny magnano izy lera mitady sezy igny mitady place igny mamlela misy vola fa le raha avy eo sady tsisy lela ny tsisy vola aza to karaha io fiagnam-bahoaka zala robaka varotron'olo mampiasa électricité robaka ny hôtel madiniky sasatsasa mampiasa rano tadiavinareo ndeha gnan'ino vahoaka question petrako aminareo tompon'andraikitra agny a Diego Seres zegny na Madagasikara foiky tadiavinareo ndeha gnan'ino vahoake l'usine tsisy veli-tegna tsisy io mba asa tragno ataondreo antegna renin-jaza re mandrenin-jaza antragno zany ka antegna mandeha magnano koro mody anao mitebiteby hoe avy an-tragno zanako fa tsy avy agny lalagna maizika zegny raha tianareo zany io tsy adegozy raiky Madagasikara jiaby misy toetry io anareo boko volagninay hoe miala ravagna institut ravagna constitution iny anareo amizay mahita vola zegny hoe tapaka fifandraisatsika zay tsy mijery banque mondiale Madagasikara koa manakaregny izy koa henareo marigna anareo ary mpitondra marigna anareo banque mondiale io mba ilomegnitsika io non raha marigny za baka tsy tia magnasa aleoko volagna ataoko volagna kisangisangy mampitokika anareo vahoaka tonga saigny anareo fa rety mpitondra atsika rety foare mamony pesosy anareo koa ndeha gnano veli-tegna amy fiaignany am-bahoaka mialaza la ndao minakaty antsalaka ary karaha toany manafa aby reo tsisy asa reo ambaranareo fidiny reo mandeha milome antsalaka minakaty fa reo tsisy raha tobaka
Tegnareo koa fa tsy mavita asanareo, fa tsy agnano asanareo. Miala ndao mina katy. Ndao mina jamala agnalabe, minay be zambe mazava sambrano ary. Jamala ne ao mamokatra fo. Izy ka tao gendarme miaramila manapoka raha io mevagnony fo agnalabe jamala. Ndao mina jamala agny mba fa eko edanareo foare. Nagnadoso raha Jojo, nampilifasiny raha Jojo sy ny forongony. Non. Le tsy maty voalavan'ny kibo magnano bivava nareo boko ni hidirako anareo. Posa nareo niany. Non mais attends. Oh lekleke, oh tiako nino, oh jirama faniliky rô. Ah io tsy problème nem jirama. Ah io tsy baka amizay hoena ato. Tampoko regnonareo transformé. Izy io anareo manolo transfo io tsy mba azony calculnareo eky hoe transfo ty mais parce que population mitombo. Ampitomboza puissance ny transfo, point barre. Tsy voala tsisy am Madagasikara fa nareo mangoegny. Tia tegna. Ravoravo nareo mitsinjaka vahoaka isan'andra moegny. Lera ny tefa tsofigna ataon'ny vahoaka aminareo, io nareo mbo mitsakaraka io koa tany lifasanareo. Mbaranareo raha Jojo ndeha amianareo hébergement ndeha a Dubai ao Ravatomanga ndeha amia hébergement nareo ndi lefa Maurice io nareo. Lera nareo mitady sezy magnano tam détouré konda mizara t-shirt mizara zegny hoe zako avy eo zegny raha ataoko, zako avy eo zegny raha ataoko. Avy eo nareo tsisy raha ataoko. Aboko nareo vola fa nendry sasany alahelo kany fotony tsy nahazo sezy. Nde nareo mahazo sezy fo tsisy raha ataonareo. Tsy hitako nino raha ataonareo manana sezy aby eo. Boko tsy sezinareo, tsy seziny vidiny volanareo, sezy agny fany vahoaka anareo. Anareo foare magnarijery eto. Mialatsiny. Mialatsiny. Kofa tsy mavita, midémission zegny tsy fahotany. Miala. Miala azafady. Tsisy raha mba maravoravo regninao, alignandra, matsagna, marandegny fo, folakandra, ariva, azony raha ataonareo tsy manjary. Normal vahoaka amizay magnaratsy fatao. Magnano vahoaka bado ny ao amy gouvernement sy ny institut sasasasa. Adosiko agnatiny président. Président izy magnano asanany. Ary vita ny asanany. Fa nareo nagnano jeu l'honneur, nagneky ho membre ny gouvernement. Anareo nagnano jeu l'honneur, nagneky ny fidiny vahoaka. Anareo nagnano jeu l'honneur, nagneky napetraka talede général zegny hoe talede général zegny hoe partout Madagasikara. Ba ino asanareo? Président mandeha mitondra délégation, membre ny gouvernement, ministre zegny hoe niaraka amin'ny président pody bakagny le membre ny gouvernement, le délégation, tsisy vola. Président magnazavazava antsipriana, fa ino basy dinareo tany? Niaraka tamin'ny président, ndeha nagna shopping ny vadinareo, sa nagna shopping ny zanakanareo. Za tseniky na regny ny membre ny gouvernement 2020 mba nagnano tatry nagnazava ny vahoaka hoe ny raha mandalo Madagasikara. Indrindra volaniko, ny fiainam-bahoaka. Za tseniky na regny ny ao amy commerce, ny ao amy population,
ny ao amy jeunesse sport imbaka ambilaniko aignary ino ma jeunesse sport nde tsika tsy stady andeha volagna nino ma izy andeha avandy tampoko misy stady tsy ampy mesure za nomoaly be oazy nomoaly safako moaly za tokiky vraiment za tokiky hoe tamin'ny état de gotany finaly hay sy te mavolako velogny koa le stade municipaly fagnanaovagna braderitso igny fa aie fo ma le stade manara-pentragna nagnaovagna tamtam nagnanaovagna geste vantara zegny problème tsika varatra agny toliara mazonga diego atsika vantara fa atsika tsisy raha atsika tsy mavita raha fa vantara diego mazonga tamatavy oh vantara fa ro tsisy raha gaga zany moaly hoe fa misy terrain manara-penitra atsika fa misy zegny hoe tampoko zako match ancien stade municipal ay sy te mavelogny koa amin'ny ambaribeo baka za tseniky masaky mivola hoe zay misy stade fôtony stade ne tsy ampy mesure karaha ny andigo ny barikadimy tamatavy la même chose tsisy rapari ny ambatondrazaka baka ambilaniko aignary mamasiny kianja be oh sa hafany dady be sady tsy ampindramigny tsy ampiasaigny ke ino ma raha ndeha volagny ministre ny jeunesse et sport manginy izy tsisy raha ndeha volagny les autres ministres ino ma raha ataonareo lazandraha hoe fa za ministre tamin'ny andran'zegny hoe za député tamin'ny andran'zegny hoe nefa ny tsisy raha nafoaka ho ainy irany Paul ho aizy retotsika ho izy mampalahelo le toetsaigny nareo mivolagna fa hoe fa zay olo mitondra zay député zay zalo miarahaba mifélicité ataoko félicitation anareo amy sénat tanareo sénat ro ny ravagna tapitry contrat ndreo tsisy malo atsika tsy naregny nino volagna tamy sénat to mira tsy nanagna sénat atsika tagnatin'ny 5 ans fa ato amin'ny assemblée ato misy agnarana baka ndeha miakoroa manomboko niany assemblée ny Benaon nationaly zegny ataoko roa tsy assemblée nationaly fa assemblée ny Benaon nationaly zegny raha misy amitsika Madagasikara be fa foagna 163 députés ro tsy hitako ny raha tondro sindragny koa za tsy magnano ino raha tondro mampiady atsika vahoaka zegny raha ataon'ny assemblée Benaon ny Madagasikara tsisy anao miza assemblée zegny amy pays africain anao mandeha miza assemblée zegny amy Mayotte anao miza assemblée zegny Moroni mba misy vaikany mba misy fipetrany mba misy mateky amy vahoaka raha mandalo fa koa tsika Madagasikara assemblée ny Benaon nationale ABN teo boka ro AN assemblée nationale fa rozo ABN assemblée ny Benaon kaboty zay ne tsy mitady seza zay ne karaha ty non ny mampalahelo
Toujours tsy tia alagna bosesy fo mahita raha volagniny. Misy baka olo sasany amindreo amin'ny assemblée ao ambarandreo adignany vahoaka volagna nataondreo tagnatin'ny 4-3 ans passé. Atsika zao ny agnatin'ny teknôlôjia, tontolo iainana, fandrosoagna teknôlôjia. Marseille non pi alily zay fa marigny ay rota Marseille tany koa nipy Toliara non pi zay digo fa may ay fulany koa ny Toliara igny nipy Tamatavy anao zay fianara-tsao fa marigny ay Tamatavy ao koa misy raha karaha zegny. Ambaranareo adignany vahoaka mavava volagna fampanantenagna kobaka bava ataonareo vahoaka. Firy taogno na député nareo 163 nareo. Firy taogno na député nareo mba mbaraza eto tongona aminaka eto anareo amin'ny assemblée be nao nationale ao mba nandenagna tarsy tamy vahoaka misy anareo tay. Ambara eto miboa eto anareo. Oro magnano vorovorony amboa. Ravoka mifagnoro-body tsisy raha vita. Aboka zay nagnano lalagna, zay ne mpanao lalagna. Nefa nireo mpandika lalagna. Koa misy volanko olo mpandika lalagna amin'ny fitondragna a Madagasikara tsisy karaha reto assemblée be nao nationale ny Madagasikara reto. Leran'ireo mitady place, leran'ireo magnano propagandindreo. Anao volagna reto mamamy lela sa reto le mpanambola. Reo tsisy velo-tegna, reo tsisy carrière. Mbambaraza koa est-ce que les députés reo koa miala io retraite reo misy carrière? Le reo tsy mahazo retraite foiky parce que reo tsisy asa. Anao maregny reo ry sasany baka karaha tsy haiko kilandy ma izy ty sa tsy haiko faucon sa vautour magnepy tagnany igny magnepakempa igny fa ho ampangegna 14% karaha mampiasa mpanjakana. Fotony anareo mavotsy apoagna amy sezo de amy karaha maigny zay gnanaovanareo kopakelatra anareo vantaranareo. Anareo tsenky ny malvo karama io vahoaka fa nitaky karama. Ary nigadragna syndicat ny mpiasa mpanjakana sy mpiasa privé sasany tamin'ny andrany razozo io fitakina pourcentage fampangana karama io. Niananareo bestantsoroako jiaby anareo. Moitsy majiapaha nendranantsy. Adignandreo vavandreo. Reo boko volagninao abayara preuve. Agnaboaka preuve araiky za. Agnaboaka preuve araiky za. Agnisany nitorigna nigadragna Sarkozy ny fandikagna lalagna resaka électoral de ny propagande. Tamitsika tay nisy olona andika lalagna ny électoraly tam fifidianana présidentielle. Tam taogno firy atsika mifidy président? Atsika niany 2026. Mbo ambarako anareo azovy niaraka taminaka nagnampy za tam fifidianana. Amy lalagna ny électoral noir sur blanc sur A papier 4 tompoko. Asakadalenareo vahoaka. Abaka io constitution io ko ovanareo mare, amboarinareo mare. Mba aza atao volagna vazaha. Ataova volagna gasy fa zay ty may mamaky volagna gasy. Zay tsy nandeha l'école nivanga diplôme karanareo akamaroandreo ny nivanga diplôme. Reo boko mivola aza bac 5, bac 26, bac 24. Tampy kontanianao reo tay manao nangala bac anao. Nividy.
zegny ane raha misy amitsika manomboka amy primature ziska amy députain mivanga diplôme akamaroandro ny akamaroandro tsy ro jiaby ro boko wa agnisan'ny gadragna Sarkozy ary mbola tsy nikinefa fotony ro zanaka nambelany ngay Kadhafi colonel mitaky le trosa volana len'ny Sarkozy tamy Kadhafi nagnanaovagna ino propagande présidentielle amitsika tao nisy olona nagnano raha zegny dikan'zegny izy nandika lalagna tsy azo atao agnatin'ny code électoraly à Madagasikara ny mampiasa vola avy ivelany vola maloto agnaran'zegny ary tsy azo ataon'olo baka ivelany mamatsy vola ny candidat raiky agnatin'ny code électoraly raha zegny soa ihany Ranabavy Fanirso mbola izy taty nivolagna raha zegny niananao ministre justice Ranabavy Andrambavy Anjara Rakemba Ampela ampiara le lalagna agnatin'ny électoraly zay misoratra noir sur blanc amseny amle olo nagnano le raha tamy fotoagnandro fotony magnano bivava boka ingaty za tsy mikoragna raha koa tsisy preuve aloha ny tandrignasantsika fio ty za tsy anognona agnaranazy fa atsika mitandregny mahay hoe azoma fio zegny fiondro roe mianada araiky lahy mivolagna araiky vavy mamaly araiky lahy mivolagna araiky vavy mamaly iarahatsika mitandregny barako aminareo amy fotoana mahamety azy iza daholo eto firenena manampy asitena Sodaiko volaza mazava tsara ao anatin'ny code électoral fa tsy azo ataony firenena anankiray manome fond de campagne na manome fond de propagande ho an'ny candidat anankiray eo ianao ilaza eo hoe nanao levée de fond 30 minitra de razy voly nanao levée de fond tao Paris tamy Bristol 30 minutes novako levée de fond azoko ny volana fa volana mafia io matoa misy olona mameno volana milliard gratuit zany million anatin'ny 30 minitra vola hodiovina zany ambarako aminareo amy fotoana mahamety azy iza daholo eto firenena manampy asitena Sodaiko volaza mazava tsara ao anatin'ny code électoral fa tsy azo ataony firenena anankiray manome fond de campagne na manome fond de propagande ho an'ny candidat anankiray eo ianao ilaza eo hoe nanao levée de fond 30 minitra de razy voly nanao levée de fond tao Paris tamy Bristol 30 minutes novako levée de fond azoko ny volana fa volana mafia io matoa misy olona mameno volana milliard gratuit zany million anatin'ny 30 minitra vola hodiovina zany oe oh là là aiza le lalany iza amizay ary ny ambony lalany ary iza ny ambany lalany aiza le lalany madame ministre en justice mitandregna za Zokibe amy raha mandalo iny aiza le lalany ho atao an'izany lalany ary izany tokony ampianarigny lalagna ny vahoaka ve sanareo olom-boafidy sanareo olo napetraka zay helerany mangalatra koa mangalatra dokitsy mangalatra zanaka miambigny ary ampidirinareo gagazo lerinareo matsara me ay oko misy olona nangalatra koa tsy eniky vita fitsaragny fa magnino le mpandika lalagna tsy atao fitsaragna nefa mivola hoe azay mpanao lalagna mpandika lalagna zegny mialatsiny asa tsy mitokiky anao ndray zanaka président de la république raha nataonao koa tsy manjara anao ho an'ny Zokibe
Andi volagna nino koa zao nareo amin'igny vidéo zigny ary mboboaka koa vidéo io. Zegny volaniko hoe anareo 163 député raha ataonareo mampiady vahoaka. Zegny sisa raha azonareo tao. Zegny avenir zay vahoaka mitaky raha vagna assemblée io fa hoana anjary assemblée be naogno tsisy raha nafoaka. Raha vagna constitution monsieur le président fa ro io mitady agnipa odiky katakata amy lalagna anao. Zava boka président nandeha t'Afrique du Sud izy, nandeha ta Abu Dhabi izy, bakagny izy mitondra raha mahafinaritra. Sofiny tegna mba marigny raha alhamdulillahi rabbil alamin, sokrany. Fa anareo député lalagna nefa nareo mpandika lalagna mazava igny e. Agnatin'ny lalagna électoral raha nivolagny madame justice igny apiara lalagna madame anao zio mio. Agnisan'ny gadragna Sarkozy volagno io volana lenta amin'ny Kadhafi namonoan'ny Kadhafi nagnanaovagna électoral tamin'ny eto en France teto. Niananareo magnarijerine tantara tsy fagnadigna zama. Akory andi volagna nino koa nareo zao fa ela tsika nifidy président e, fa ela vote présidentiel e, ka magnino basy tsy ambaranao niany le firenena nagnampy anao miandry zay vahoaky e. Sa mbola tsy teraka ny ambato be voka, sa mbola avy amle volagna rasazy hoe grave raha teo izy rasazy ka mbola tsy miboaka. Fa maro andre, maro herignandre, maro fanjave, maro taogno ny vote présidentiel tamitsika teto. Aiza le izy miandra ane zay vahoaky. Nagnino tsy saky tongony, nagnino tsy saky aboaka volagny. Zandriko fabra fakomaly be na ty maoriny vola tahiana zao anao vola nagnano raha jiaby io, nagnino niany tsy saky no aboaka vola maloto za teto fa nivolagna. Mbola raha zozo mbola tamy fitondragna za fa nivolagna vola jiaby ahodinindreo amitsika Madagasikara ao io vola maloto. Namparaky teto raha zegny. Anao bokoa maregny rô misy télévision privé, misy radio privé, misy vola maloto. Tampoko regninao rô, za misy compte Suisse, za misy compte à Maurice. Ay, amin'ny Madagasikara ma tsisy banky na comptenao tsy ataonao anao koa olo madio. Za olo madio, za tsisy compte Suisse, za tsisy compte à Maurice, za tsisy compte aia. Compte nakaro efa en France, banque nakaro i, point barre, basta, nefa io. Fanjakagna tsara nagnegna za, parce que za madio. Fa anareo 163 député be naogno. Raha keny vitanareo mampiady vahoaka, izy raha ataonareo zio. Tampoko anao boko maregny rô alliance fulany ndraiky ny fulany. Nagnano mariazy antokony fulany ndraiky fulany, fiancé antokony rayany ndraiky fulany, ry zala indépendant ro nanangagna parlementaire ny indépendant banda abruti. Izy volagny iran zoky la Pauline Rosine zay efa teo ni ala zay tsy nidongo place karaha nareo io. Koa fa tapiky mandany zay niala zay tsy nimaly passation nadio. Dao tsy akaraka dossier ny zoko be koa misy dossier ny zoko be maloto agny volagna io aboa io. Tseniky nandoto Madagasikara ary tseniky nandoto la France. Zanaka France za, zanaka Madagasikara za. Tsy niany nagnanaovako politiky. Fa vahoaka
Zagnahary noloko tapondreo vahoaka fotony vahoaka namako miegny ambany ary fa nareo tsara miegny ndraiky vahoaka normal anareo agnabony katikaty agnabony moto agnabony avion fa vahoaka nde izy baka toliara nde Tananarivo mijaly rango izy magnano au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit amen ndraiky izy magnano Allahu Akbar ndraiky izy kajo parce que tsisy raha manjary zany moaly velo rohonakahy nde izy koa tsy raha ialako tsigny mivolagna izy favoazagna nandalo tamy zokolahy dana za fa tseky tsinjaka baly moaly naregny volagna président hoe ho vilomy ary nahita olo hitantana siramamy io apetrako amizay zao question amy DG ny sirama iro olo koa avy angala sirama ro tsy maintsy angala tany sirama jiaby ataonareo kory ino zao excuse andeha ataonao DG ny sirama amy tany sirama amin'ny Ambaribe jiaby na lelelenareo aby ro anareo amy gouvernement taloha ty nifandiby tony nangala tany siramany ho avy olo andeha melogno zo hitondra sirama io hiasa zay vahoaka ny Ambaribe sakinareo andeha agnadoso olo nangala tany sirama jiaby eo io amy fitondragnanareo io anareo ministre io sakinareo andeha agnadoso ro vazaha amin'ny Ambaribe eo nangala tany sirama miambigna za ary angatako amin'ny razagna anak'Ambaribe mbo avy eo ro olo amelogno sirama io etra tsika mizaha amizay baka madio nareo sa maloto za miambigna anareo za manoagna mandraka za maty président Michael ary tiako izy miasa eo jusqu'à 2 ans nany matoa nareo koa ikasa agnadoso izy eo contrat anazy ne 2 ans za va raha ataony dia anazy gauche à droite misy ventiny rano nantsakaigny fa nareo nino mampidika arme mampidika américain mampidika russe mandeha mitrandraka fasimenty amin'ny avoe maro agny kirimaso mandravagna ranomasigninay jiaby ariagny raha Jojo teo nandravagna volamena taminay tay neheny roborobo volamena aminay bitseka tsy hainareo ma zao fa plisky zao alenareo plisky zao maniry parce que tany masigny za va raha mandalo mavavy eo zao baky eo io nandeha ia baky eo alofo Madagasikara misifogno nany aza baribarinareo donto le vahoaka fa hempakanareo anao mare nomination TG tale général zegny hoe tale général zegny hoe tsisy raha foaka za ndraiky tsy magnametsy igny vo 2 mois ne ro io angala 3 mois tamy raha Jojo folotseo tamy tongo teo nareo wa fa tsy nandrongagna grâce ze jeune grâce ny zeny ZXY fa tsisy anareo nitologno zegny mavandy nitologno nino anareo gnatikatikati agnabony moto zegny nitologno mba nagnaposely zandarme atary normal baka ro zandarme io voaposinao tsy ampy sakafo ro ndre za ty mba mavita magnaposy zandarme mitsanga za baka katita hely karaha ketikety zandarme tsika ary zandarme tampoko anao boko koa mahita le chef ny zandarme kizembindrazana botana tsisy mba hoe ampy forme ambesy normal ro posinao ro rongana ndre varatra azy mitsoko ro fo ro fa rongana aza badoegna le vahoaka ary anareo koa fa tsy mavita asa tadiavin'ny président Michael aminareo mialaza la sarotro aminareo ma miala
za fa teo zegny ato za mivola hoe za tsy mila place parce que eko raha jiaby eo maloto tsy miragna tamizay nitondra ary tsy fiavia koa igny andeha tadiavagna place fankatsara raha ifampikoragna fa nareo koa fa tsy mavita miala fa tsy eo nareo mitretraka zegny hoe aty zay aty amin'ny assemblée zay aty amin'ny primature non mais attends ministre tsisy tatitra ny porte parole ny présidence tsisy volagna ino fo raha ataonareo jiaby eo latra fitombenagna vorovorony amboa tsisy raha atao ravagna fagnoribody azafady zalahy azafady aza pedivinareo zay vahoaka fa nareo miala ravana assemblée be naogno national io apetraka dezy apetraka zegny hoe le important vahoaka tsy ataondreo non akamakama reto moa le tamin'ny raha jojo bon miagna place ato anao zalahy akama anao ma le tamin'ny avatoro bon amiagna place ato anao zalahy akama non mais attends reto ma tamy timo bon amiagna place ato manareo fa bon nareo lontimo anareo ny SVM amiagna ndeha moa tsika ty andesinareo ia zay edy ambara miala godrany andeha te sa miala pandevy mifanojy tamango nilefa faty fanojy tamango ay amindro telo amianareo zay evahoaka tsisy raha nangatany vahoaka ny tolomany vahoaka mba nitanteraka anareo ko tsy asezinareo ndraiky avantagenareo point bara mampalahelo tegna mampalahelo kenareo koa fa tsy avita asa zay vahoaka kazampedivinareo zay kazampedivinareo fa zay tsy bado azova aminareo jiaby amin'ny assemblée ao tsy nagnano magoy sur 163 députés miboa volagna eto député magouilleur c'est ça aza to karaha io zay tila fagnadosi namanareo nareo miravagna nefa bo ambilaza evahoaka amizay fidole eny apetraka anay io fa koa nareo tany lavoagna jerigna fotsiny aliko andrefa tsy tavandregny ke eto za mitodiky mipody amitsika vahoaka atsika mba mandinia koa fa tsika koa niny tsisy jery aminazy ty atsika kadalendro vava mama atsika kadalendro pesosy aty ari casquette lamba zegny hoe leraro magnano propagande ataotsika ny décentralisation takitsika aierozio azovy amy 163 députés amin'ny assemblée ao masaky mikoragna décentralisation masaky mikoragna budget provinciaux tsisy vavandreo jiaby afodindreo boa eto azafady non za tsy masiaka fa da volaniko za maresaka angoa parce que za tsy me mitsiko fa olo koa magnabotry vahoaka amieko parce que za zana bahoaka ampalahelo mbola toetsaigny raha jojo 16 ans igny izy andesindreo amy benao assemblée nationale io ABN volaniko aminao
assemblée benao nationale zegny agnarandreo manomboky niany Sénat baka farava non ministre ny industrie nino kabary nataonareo tamin'ny état Diego nino volagna nataon'ny président devant ny mpiasany secret est-ce que nitanteranao azy igny any ministre ny industrie fa firy conseil des ministres nandalo zay aiza le 3 mois miambigna any mpiasany secret fa firy herignandra président volagna azy igny hoe ampandalovigna amin'ny conseil des ministres fa zigny koa raha mikasiky anareo avantage nareo amin'ny gouvernement amin'ny député tsy haiko amin'ino malaky anareo amin'ny conseil des ministres magnaboaka izy fa volam-bahoaka 3 mois ia miambigny nino sa nataonareo kobaka ambava zigny baka andoto président Michael tsy président Michael ny problème fa nareo amin'ny gouvernement sy ny député zay baka institut avela zao za tsy nikoragna ACC ndraiky CENI regny baka pourriture regny amin'ny institut ny Madagascar fa za mikoragna primature gouvernement assemblée benao azafady aza atao karaha zegny le vahoaka zala aza atao tsindria fa lavo ny vahoaka kofa tsy mavita miala aboko koa fa hainao raha io tsy mivitanao aza magnano geste jeu l'honneur ny salon anao ne tsy tiregny orony wala tsy tiregny atenda andeha io e za mangataka volaniko amy dino zegny voatendry tompona ndraiky tsy taletrako ninony général ny jeunesse sport amy faritry diana ambaraza e frère anao zao navy ao ino problème terrain Ambario be ndraiky Diego io ino problème misy ao anao koa vraiment mangarahara asa andeha ataonao amin'ny vahoaka indrindra amin'ny jeune mbola tsara atsika jiaby be oui hempaka kivy aminareo ny vahoaka malagasy 3 tapitrisa 33 millions tofoko aminareo koa ny vahoaka iny tsisy raha manjary tsisy ny alagodra nandeha tezy ny lefa mpandefa fanrojo tamango tsy hitako iny raha vitanareo ora nareo député fa firy taogno anareo io nareo samby anareo magnano maty vazaha misolo vazaha ao bla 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 tsy tiako bikalako tary zay ny raha misy amy benao assemblée ao assemblée benao nationale ao zafady anareo vahoaka mampalahelo za atsika vahoaka no mampalahelo za fa koa reto goaiky antitry ndraiky mena vava reto ro tsy ova jery zegny akory mataonareo masitay zatra mangety io tsy possible toetry ratsy nataondro mbola ataondro marefoka mariagny ary mbola mitohy ka zegny izy ry vahoaka sorako anareo nagnaraka ziska amy farany Ambario be aboaka koa le publicité ampotaka ndraiky ta batilazy Boutvanio apodiko ho an'ny commune urbaine ny Ambario be ndraiky nareo MC miangavy anareo tadiava tsakara
le olo nitondra kibotana agnary fotaka maloto agnaty lakoron'olo antamy finanagna saoaba ambody vano batilaza. Eto tsy ataoko tsy sotra. Ny tompon'andraikitry tamy lamairie nahita ny raha volaniko amty tanikarifa fa manomboky magnampody ary magnano le asa ro amin'igny sisiny rano nangalarany risasany vato engany atsika vahoaka koa ne mba hiaro fanagnatsika fa aza miambigny la commune na président fokotany. Atsika koa mahita rodogna tsofa soufflé fa zegny ne raha ataotsika koa fa mety ampangalatra tsofa soufflé mpangalatra koa fa tsy avozanareo balabalaka kakazo agny pekinany aza vonegna fo aza atao fitsaram-bahoaka fo pekindreo fo balabalaka kakazo ro boka tsy mitsangagna eky. Zegny izy ara fa de magnano merci anareo jiaby mirary fahasalamagna ary miara miondrika amindreo havagna zay namoy ny namagna namoy ny fianakaviagna ny anty zegny mba andesitsika jiaby mivavaka ny nandao atsika mba azo toeragna manintsinintsy. Isora koa nareo jiaby nagnaraka ny tandrigny zegny nahazo ny tandrify izy oka ho andiniky ary zegny tsy nahazo tandrify ma oka hitandrigny baka io amy magnaraka koa talata mare za sakalave za mitana fomba anaka za mitana fomba andrazagna anaka ka exceptionnel za avy io. Ciao, bye.